noneho ngambabwira ibanga mwabasore mwe, reka ndibabwire ejo se ntituzotandukana. Igisirimba cy'abazayifu, umukungugu wabo uzutera ibicurane. Uzutera ibicurane, ivu ryabo rizarija mu nkanga, abantu bakarwara ibicurane. Ariko umukristo warezwe n'ijambo ry'Imana, Bwana asifiwe. Haleluya. Ni gute umuntu wuzuye umwuka wera yoreririmba abandi bakarwara ibicurane, iba ari imparanga. Ariko ijambo ry'Imana, haleluya, Haleluya, rigira imbaraga, rija rirema. Sinasohoka mwarubogora, uwo mugabo kanavuze ni jewe. Sinoje mwasuretanda muri metero 50. Asa kurya hararesha metero 50 ninga 5. Sinosohoka ngo nje yo ntabwiye Yesu. Oyaye nzamubwira ngo ubu ndasohotse ngiye kuvugisha abantu, aranira ugusu kanemerera. Cyangwa ngo mfe kurema isoko. Oyaye ndema isoko nabyo nogenda nabwiye Yesu, akanemerera ati genda zana umugate w'abana. Wumvaga hari nabo nkigira. Amen. Bwana asifiwe. Jambo ry'Imana, Bwana asifiwe, niryo rizarivyara abantu beza. Kandi nziko mwese mukeneye abantu beza, nziko dukeneye abayumbe beza. Abayumbe tuzasiga, ariko bishop bari guhereza umugisha. Ndababaza ngo ese pastor azasohoka mu nzu agasiga Bibiliya? Ndababwira njewe ngo ngiye kukwituza ninka ntazo tukituza zashize, ariko twarabiretse cyo ndageruka. Ariko ngiye no kukwituza inka sinosize Bibiliya yanjye, nicyo gituma uzushikugatongana n'uwo wayihaye. Nta muntu uzutongana afite Bibiliya. Iyigaragara ikagira n'iyindi itagaragara. Bwana asifiwe. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Aba bantu bose mujya mubona bagira amanyanga nuko batagira ijambo ry'Imana. Nta zindi mbaraga z'umukristo. Maneno ya Mungu niko bazabukinisha izo ngarigari zita bwarusange wa uzuba hagufi dore Kinyarwanda kimwe sinkizi bwarusange. Bwana asifiwe. Nta kindi kizagifasha umukristo k'ijambo ry'Imana. Sinababwiye nijoro ko bamaye bari bahaye bambaza abantu, ariko nkamenya ko ndi kumwe na Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hari amazu ryorenga iwacu ntagezemo, ritorenga harya k'inzu ya muzehe hano, k'inzu ya Gityaba, buri munsi mbangezamo. Ariko reka mbabwire, Bwana asifiwe, kandi ntacyo mbakeka, ariko ndashima Yesu. Ayi duhereza Imana icyubahiro we. Haleluya, haleluya. Sinasohoka mwarubogora, uwo mugabo kanavuze ni jewe. Sinoje mwasuretanda muri metero 50. Asa kurya hararesha metero 50 ninga 5. Sinosohoka ngo nje yo ntabwiye Yesu. Oyaye nzamubwira ngo ubu ndasohotse ngiye kuvugisha abantu, aranira ugusu kanemerera. Cyangwa ngo mfe kurema isoko. Oyaye ndema isoko nabyo nogenda nabwiye Yesu,
akanemerera ati genda uzana umugate w'abana wumvaga hari nabo kigira. Amen. Bwana asifiwe. Jambo ry'Imana Bwana asifiwe niryo rizarivyara abantu beza, kandi ziko mwese mukeneye abantu beza, ziko dukeneye abayumbe beza. Abayumbe tuzasiga, ariko Bishop Imana guhereza umugisha yagumbye kubwira abasore ko tugiye kubasiga. Ariko n'ubundi mu bana wabyaye, mu bakristo wayoboye, uza witegereza ijisho rya mukuru. Hari n'ikindi bavuze hano, baje basirimba, noneho ngambabwira ibanga mwabasore mwe, reka ndibabwire ejo se ntituzotandukana. Igisirimba cy'abazayifu, umukungugu wabo uzutera ibicurane. Uzutera ibicurane, ivu ryabo rizarija mu nkanga, abantu bakarwara ibicurane. Ariko umukristo warezwe n'ijambo ry'Imana Bwana asifiwe. Haleluya. Ni gute umuntu wuzuye umwuka wera yoririmba abandi bakarwara ibicurane, iba ari imparanga. Ariko ijambo ry'Imana, haleluya, Haleluya, rigira imbaraga, rija rirema. Kwabaza umukristo ngo ese iki wagikoreye iki? Ngo nari nageragejwe, ngo nanjye sinjye ni Satani. Uwo mukristo ukorana na Satani, uwo mukristo ugikorana na Satani, ngo nanjye sinjye, ngo ni Satani. Wayihereye umwanya iki? Amen. Bwana asifiwe. haleluya. Nababwiye ngo iryo mfite ku mutima ndababwira. Njyewe nzi n'umunsi yasubiye inyuma. Amen. Ndawuzi n'ukuri. Ubundi tukirwana ari imbere yanjye. Twararwanye, turarwana. Ndashima Imana. Mbona kuko yari yaniteze, yamambwira ngo aranisha, ariko azanagira igitero bwoba. Azasha n'abasoda b'igihugu kimwe nza mboniriya kure. Kaba bakura abantu umutima. Kandi ko namubonye uwo munsi nabonye ngana n'inzovu abayizi. Yamambwira ngo ndakwica. Ndabanza ndajuguma. Pataro zaragowe. Nihagararaho. Numva ko nkuko umutima. Ariko nibuka izina rya Yesu. Amen. Ndamubwira ngo ku izina rya Yesu w'i Nazareti. Ngira hino bo wewe ntakibazo. Uko kugira kose. Nitangube ngo wikangabaganye kuja kungirira nabi. Waje kugira. Jewe. Nimvuga ku izina rya Yesu ugendesha umugongo amazozo mu. Ndamubwira nti ku izina rya Yesu w'i Nazareti. Kwa izina rya Yesu w'i Nazareti. Ku izina rya Yesu w'i Nazareti. Ku izina rya Yesu w'i Nazareti. Ku izina rya Yesu hunga wiruke. Ku izina rya Yesu w'i Nazareti. Icyanejeje. Haleluya. Haleluya. Tugamupa Bwana utukufu. Hari icyanejeje. Manshimwe. Amaze ngo aje guhunga yo gatsindwa. Ahinga aho ngasubira inyuma. Usaza umunsi umwe yatubwiriza tukagira umusaza waza kuryogora cyane ngo atange yamina. Wa musaza aravuga ngo arabahaye ngo senaka. Ndamubwira nti ku izina rya Yesu uratsinzwe, kandi arabyemera. Bwana asifiwe.
Imana ishimwe. Hari kije kinezeza. Haleluya. Nari kuvuga ngo iyo pastor wacu aba hano Mututsi tadukunda kuja mu biriyo akaba avuga ngo umuntu asoma tugira ibiriyo biduhora mu minsi yose hakabura usoma ngo nta bitabo bazanye ndaco kibi kibazo ndababaza ngo ese pastor azasohoka mu nzu agasiga bibiliya ndababwira njewe ngo ngiye kukwituza ninka ntazo tukituza zashize ariko twarabiretse icyo cyo ndageruka ariko ngiye no kukwituza inka sinosize bibiliya yanjye nicyo gituma uzushika ugatongana n'uwo wayihaye nta muntu uzutongana afite bibiliya iyigaragara ikagira n'iyindi itagaragara barasifiwe. Hallelujah. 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 Aba bantu bose mujya mubona bagira amanyanga nuko batagira ijambo ry'Imana nta zindi imbaraga z'umukristo. Maneno ya Mungu ni Hallelujah. Na nguvu ya kusaidia Mukristo katika safari. Amina. Hallelujah. Jabuni nabwiye umwe pastor umwe araza dufite kiriyo sinzi ko twabuzana mbura ngo pastor ndi usina bangisiga bibiliya ndi Imana iguhereza umugisha no gutagisiga bibiliya ariko muje mureba. Amen. Bibiliya ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana umuntu bugaca bukira erega bugomba kuba ubuzima. Niba uzubyuka mu gitondo ukumva ko ukeneye kurya kunywa kwambara ukabutogenda mu bandi utambaye tugomba kuja mu bandi utagira umurongo wa Bibiliya umwe wasomye. Nibagiye umusirikari nasomye mu mateka mu ntambara ya kabiri y'isi yose yari umujenero ukomeye cyane abaze musumwe ngo asayarushye ariko ngo yagiraga gahunda yuko atoraye atayisoma. Ashitse ngo yumva intege zibange cyane narushye ndapfuye ngo arika nkigiye yoryamye ngo aravuga ngo ndara ndasomye Bibiliya. Mujya mugira ngo biriya bihangange biriya bitangaza bari abantu bariya tujya twirirwa tuvuga hari izindi mbaraga bakoresheje ni ijambo ry'Imana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Naribikiye mu mutima wanje kugira ngo ndagucumuraho. Nta mukristo ubitse ijambo ry'Imana sifa kwake Mungu worikinisha orikinisha ifite agaciro ifite imbaraga ubundi umukristo urifite ntibamwe intwaro zijya ziturwanirira ibitero bikaza ijambo ry'Imana rikaturinda. Na nguvu ya kusaidia Mukristo. Turarangije. Hallelujah. Hallelujah. Mani duhereze umugisha. Yego. Tuzajana amakuru meza. Nijoro twavuze ko aho abantu bazinjirira. Kibazo nje nagize ni kimwe. Natekereje ko ndahaye ndahavuba. Umugabo umwe iwacu barigishije aranezerwa bwira uhaye wigisha ngo yaba yarahagaze ngo yamafata ayo magambo nawe yajane. Yaba byari bishobotse ngo uyu munsi ndaye
nje kubabwira ngo twasize Rubavu yatsemo umuriro w'Imana. Bwana sifiwe. Hallelujah. Timutangwe abayuda ntimutangwe kuza kuzana umwami kaja kubwira biwacu ngo ntimutangwe. Amina. Hallelujah. Turarangije. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Hallelujah. Uzikindi cyanejeje ko baraguma kuvuga bakadutunga amaboko ngo bari abasaza. Bakavuga kuko baravuga neza. Reka mbwire bari abagabo. Nijoro narababwiye ngo umukecuru yarabwiye umwana ngo yewe abandi ntibaza bacagura banyina ngo yeko ikanisa ry'abana we. Bari abasaza cyanejeje kuruta ibindi. Natekereje ko tubaye nka Yoshua na Kalebu. Ibo ngo ntibabazwe mu bapfa, babazwe mu bazinjiza abandi muri Kanani. Ndashima Imana. Haleluya. Hallelujah. Ko natwe Imana ikidutije kuzinjira mu buvyuki. Amina. Hallelujah. Ikanisa aho rigeze ibibazo rifite mureke tumena amabanga. Bwana sifiwe. Hallelujah. Nimumbere Imana icyubahiro. Haleluya. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Ariko abafurero bashaga baririmba neza gico. Ibo bashaga bavuga ngo bakiri muganganwa. Wakili muganganwa kela abandi bagenda. Nuko ariko uyu kaburirimbye kimwavuze ngo turatarama kela abandi bagenda. Aho wakili muganganwa abakiri mugangano bagenda. Wilo abandi mu rugendo. Wilo abandi mu rugendo. bagoma mwira Abandi mu rugendo. Baguma kwilo abandi mu lugeze. Nuko dayo. Baguma kwilo abandi mu. Ayiwe baguma kwilo abandi mu lugeze. Kwilo. Ayiwe wisha wabayumbe kuli kubonana. Ayiwe wisha wabayumbe kuli kubonana. Yumbe kuri kubona. Oh wisha wabayumbe kuli kubonana. Oh wisha wabayumbe kuli kubonana. Oh wisha wabayumbe kuli kubonana. Ayiwe wisha wabayumbe kuli kubonana. Ndio. Oh wisha wabayumbe kuli kubonana. Wabayumbe kuli kubona. Ah wisha wabayumbe kuli kubonana. Hallelujah. Bwisha wabayumbe kuli kubona. Oh wisha wabayumbe Baba. Ai bwisha wabayumbe kuli kubona. Ai nogolela nga Yoshua kola mulu kamba. Imana ibahereze umugisha. Amen. Nimbareka baruhuka gatoya bada tugiye gusenga. ndio. Haleluya. Bwana sifiwe. Acha turayibahereza. Amina. Amen. Amina. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Tuzamuke mu cyubahiro cya Yesu. Asifiwe. Duhereze Yesu impundu we. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Ariko abantu babijabuzwa n'iki gukunda Yesu. Ndio.
abantu bajabuzwa n'iki kubaha Yesu urukiko rumwe gusa rwo mwijuru rwatugiza abere tazindi nkiko ku migabane 5 y'isi umuntu yari yatsindwa ngo bamugira umwere kandi yakatiwe yaciriwe urwo gupfa abashinjacyaha baraho abacamanza baraho abunganira baraho uwo muntu ninde wavuga ngo areke kubohwa ijuru haleluya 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 ntitwashashijwe n'ubusa urukiko rw'ijuru ruravuga ngo tubagize abere amina amen atukuzo baba asifiwe ngo tubagize abere kandi bakiriwe urwo gupfa sinzi ko baza baririmba ngo ubundi umutsinzi waratsindishirijwe ubundi umutsi sinkiri umunyamahanga nahinduwe uwatora tsindishirijwe ubundi umutsinzi tsindishirijwe nawe ubundi umutsinzi tsindishirijwe ubundi umutsinzi singiri umunyamahanga ahinduwe uwatoranijwe singiri umunyamahanga ahinduwe uwatoranijwe tuzamuke mu cyubahiro cy'Imana nezerewe haleluya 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 amina nta kibazo dufitanye na Amerika nta kibazo dufitanye n'Uburayi nta kibazo dufitanye na Australia dufitanye ikibazo no kuja mu ijuru izina ry'Imana rihabwa icyubahiro twebwe niyo site duhaye tujamo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ni mu mpera Imana impundi no twaharetse Bwana asifiwe nta kibazo njye mfitanye na Amerika haba n'umunsi uyu noha visite ntacyo bimbwiye naratsindishirijwe ubundi umutsinzi naratsindishirijwe umutsinzi ubundi umutsinzi naratsindishirijwe ubundi umusinzi we naratsindishirijwe ubundi umusinzi we uzamuke mu cyubahiro cy'Imana we haleluya amen ndio Imana ishimwe Bwana asifiwe Ahimidiwe baba. haleluya hari amagambo Imana yankuye mu kanwa amina twavuze ngo tuvuga abayuda tuvuge n'ibyacu bavuga ngo bihaye ntacyo bitubwiye amen rya jambo wishe pastor Imana ishimwe kuko akanwa kaje katovugamo ngo nangana oya bimwe byarashitse amen kuko twabaye iki ibyaremwe kuko byagenze gute twavutse bwa kabiri
kuko byagenze gute twizeye. Haleluya. Ndizera ruka bobihereza agaciro twaguma tukaba abakirisitu, batobiha agaciro twaguma tukaba abakirisitu, bokoma amashi twaba abakirisitu, bobireka bakaja baturaza inyuma y'amazu. Ikibazo kiri botugaburi ariko ye nagize ngo nigabura rya Rubavu naryo umujukaramba ryakaganya, ariko tukaba abakirisitu babitwima, ariko ntibovyima n'abanyarubavu cyo ngikuya, ariko bovyima n'abakobwa abakirisitu. Imana baduhera umugisha abakristo, imbaraga zose z'umukristo ziba mu ijambo ry'Imana. Yaba mwari munkundiye ngo bahereze icyo gikorwa tukazuja ku ahantu udafite ijambo ry'Imana, nibura buri munsi uzusoma umurongo umwe gusa. Iyo nirepe ishobora kukurinda, ishobora kukwirizaho, ariko gusa sanga bamwe ko barafatana ku makoti, abandi ngo ntitaduhuza n'abariye bamara bakaririmba, ariko abandi bagira umunezero. Aho uzumva naje hazanyobera pastor umuntu yaje ngo njyewe ngo siba tuvugana na naka ngo naka ngo muramukanya ngo arakura adoga taba yigerejeho akandoga kanja guti tama kuru muzi ko tutarabisi. Yesu yatuzamukanye n'amazina yacu, baje batubona hano none ukundi hano nabaye umunyarwanda ntimuzi ko ndi umukongomani mfite pasiporo yanjye, ariko ko murambona baje batubona hano bakagira ngo turaba hano, ariko ntituraba hano. Naratsindishirijwe ubundi watu nara ya nara watu none mureke dusengera ubukirisitu. Bwana asifiwe. Ni mu byase dusengera ubukirisitu, dusengera ubukirisitu, dusengera ubukirisitu. Ibintu kizo no amina. Umuriro uzafatwe Nairobi, abatashaga baramukanya, abatashaga bahoberana, abaje bavuga ngo ntibagera kwa banaka, muzababwire bareke ko turaja mu ijuru. Amina. Tubusengere cyo tureka kubufata kaho nese nicyo cyaje koroha. ngwino usange mutima ndacane nakubabari uko ngiyamagara mbabazi ziwe ziritaba haragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye nuko ngiyamagara imbabazi ziwe ziritaba haragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye mbega